Hello. Hello. Newly discovered place there is sa Sibunga. Nice tayo. Now. Hello. Punta natin yung sinabi ni Kuya na na area dito na parang sandbar. Dito yan sa Sibunga. Ayan oh. Yan sa orange at saka green na na bangka. Lapit lang. Dapat pupuntahan nito ng yung low tide. Ayan. First time ko dito First time ko rin ito na-discover na may mga sandbar dito sa Sibunga. Just before sa Simala. Ayan. And after sa poblasyon ng Sibunga. Ayan. Barangay Bagakay yung pangalan yata. Barangay Bagakay, Sibunga. Ayan. Yan, wow, dami. Yan. Oh. Ito pa isa. Yan. Guys. Grabe 'yun. Unlimited sandbar in Sibunga. Cebu. Ayan oh. Ayan oh. Unlimited sandbar oh. Yan mga puti diyan oh. Oh. Ayan. Unlimited sandbar. So nice. Yan. Yan oh. Oh. Yeah. Yan. Oh. Grabe. Yan. Unlimited sandbar.